Pamiarsa, pemerintah daerah, Pemda, kaaptiang sida nincapang prakanti sareng baga sane mapaiketan ri sajeroning nglimbakang kautaman pariwisata ring wewidangan soang-soang. Pemda madema prakanti sareng Kemenparekraf miwah Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat, PUPR, antuk ngwangun infrastruktur dasar. Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Menparekraf Sandiaga Uno maosang, mapaiketan sareng pawangunan infrastruktur dasar, pemerintah daerah kaaptiang sida maprakanti sareng Kemenparekraf saha Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat, PUPR, ring sajeroning ngwangun infrastruktur dasar ring daerah, santukan prabayannyane sampun kasiagiang olih Kementerian Keuangan kantos 32 triliun rupiah. Kaketus saking Kantor Berita Antara, Sandiaga maosang sampun wenten instruksi Presiden miwah pendanaan saking Kementerian Keuangan kantos 32 triliun rupiah anggen ngwangun infrastruktur dasar sane mapaiketan sareng pusat produksi, pariwisata, taler infrastruktur perhubungan. Yening Pemda kayun mecikang margi nuju destinasinyane, pawangunan inucap sida kautamang, malarapan ngirim surat ka Menparekraf miwah Menteri PUPR. Sandiaga taler nyokong pemerintah daerah mangdane nyiagayang sarana amenitas berbasis ekowisata taler atraksi ring genah wisata irika malarapan kawentenan acara. Pemerintah nyiagayang anggaran akehnyane 32 triliun rupiah anggen mecikang margi daerah ring kabupaten, kota miwah provinsi. Menteri Perencanaan Pembangunan Nasional Kepala Bappenas Suharso Monoarfa ring Jakarta maosang, anutin anceng Rencana Pembangunan Jangka Menengah Nasional utawi RPJMN, pemerintah ngaptiang sida nincapang persentase jalan daerah sajebag Indonesia dados 65%, saking kahanane mangkin wantah 42%. Presiden Jokowi taler sampun nguduhang Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat, PUPR, dados leading sektor antuk pawangunan miwah perawatan jalan ring daerah. KMB Bali Post nguningayang.